Pamiarsa, ngeninin indik pandemi COVID-19, Dinas Perhubungan Kota Denpasar durung nglaksanayang penutupan margi majeng palinggihang saking wiadin nuju Kota Denpasar. Kepala Bidang Pengendalian Operasional Dishub Kota Denpasar I Wayan Tagel Sidarta maosang, ngantos mangkin Dishub Kota Denpasar durung nglaksanayang penutupan ring makatah margi. Dishub Kota Denpasar wantah nglaksanayang panureksan majeng palinggihan ring wewidangan wates Kota Denpasar. Pamargi puniki kalaksanayang ring Pos 1 sane magenah ring wates Uma Anyar. Dishub Kota Denpasar nglaksanayang panureksan taler sterilisasi majeng samian armada angkutan barang dan orang. Nambakin kawentenan kaon sangkaning panglimbak COVID-19 ring Kota Denpasar, Dishub Kota Denpasar pacang maprakanti kasarengin tim Satgas Penanggulangan COVID-19 ring Kota Denpasar miwah provinsi ngenenin indik pamargi patut sane kaambil. Karena kami juga bergerak, berada di bawah daripada komando, artinya tim Satgas, Satgas Kota maupun Satgas Provinsi. Nanti apapun hasil kajian dari masing-masing tim, kita akan di Kota Denpasar akan mengikuti arahan dari masing-masing tim tersebut. Tagel Sidarta ngwewehin, anutin ring skenario terburuk COVID-19 inucap, pamargin antuk ngwatesin palinggihan ngantos penutupan margi nuju ring wewidangan banjar, Dishub Kota Denpasar sampun sayaga ngwantu parindikan inucap. Gung Krisna, Bali TV.